ce n'est pas la méchanceté des gens mauvais, non, mais le silence des gens bien qui tue. Alors à tue-tête, j'écris, je crie, car mon verbe est têtu, et jamais mes vers ne seront tus. Parce qu'on n'a pas le courage de se taire, nous sommes ici, là-bas, ou d'autres, on ne les attend plus, ou d'autres, on ne les entend plus. Parce qu'on n'a pas le courage de se taire, on sera de ceux qui contestent. Parce qu'on n'a pas le courage de se taire, on l'écrira dans nos textes. Parce qu'on n'a pas le courage de se taire, on fera crier nos crayons pour graver sur le marbre et la pierre tout ce que nous voyons. Parce qu'on n'a pas le courage de se taire, on criera tout haut. Parce qu'on ne pense pas que c'est qu'aux autres de le faire, on décriera les mots tout haut. Tout haut, oh, oh. Tout haut. Tout haut. Parce qu'on n'a pas le courage de se taire. Et comme dit un slameur, dit un slameur que nous aimons tous, dis-moi Jib, quel type de slameur es-tu? Je ne suis pas le mec bamboula qui tambourine à tes oreilles les paroles que tu veux entendre. Le son du tam-tam de ma voix parle de choses que tu ignores. Non pas que tu ne la connaisses pas, mais tu la réfutes. Comme mon moi, mes idées, mon comportement, dont ne sachant me déchiffrer, tu veux me guider dans l'ombre de ta lumière pour me voir et m'interpréter avec tes yeux de mensonge voilés d'une hypocrisie bestiale. Car le manguier qui te fixe n'est pas le pommier que tu vois. Les ténèbres se sont levées sur vous comme le jour, car vous avez troqué la liberté contre la servitude. Ce matin, un chasseur, c'était un lapin qui vit là une fenêtre de tir. Pom, pom. C'est un lapin qui vit une opportunité de voir bon grain, bon vin dressé là sur sa table. Mais ne nous racontons pas d'histoire, ne nous racontons pas de fables. Comment faire la part entre le bon grain et l'ivraie à dire vrai? Ce matin, le jour s'est levé, mais pas pour tous. C'était un lapin qui ne vit plus
fuite et carapatade, maquis et frontières du néant de l'impossible, que sais-je encore du réel. Il était là, hypnotisé par les lumières du phare du paraître. C'était un lapin qui, paraît-il, avait un avis. Petit navire qui n'avait jamais navigué. Oh! Un lapin sur un navire! Paralysé par les lumières du phare d'Alexandrie, fait naufrager les papillons de ma jeunesse. Ah! Les ténèbres se sont levées sur vous comme le jour, car vous avez troqué la liberté contre la servitude. Par confort, paresse, amour du confort et des habitudes, conquête de l'attitude en altitude, comme d'habitude. Je te lève, te ramasse mollement comme un hareng de lassitude. Et moi, je relève le drap sur la vérité, le drap de la vérité sur ce lapin fugitif. C'est un lapin qui, rappelons-le, l'on l'a, d'ondaine, bouquinait là dans un pré, dans les folles pensées de sa jeunesse, parce qu'il prend. Ça s'appelle même si c'est nous qu'on est les plus pires. Je les kiffe au max, moi. Ceux-là qui comptent chelou, qui ont pas peur de la syntaxe, qui l'écorchent à chaque coup, qui réinventent notre langue dès aussitôt qu'ils remuent la leur. Moi, je fais partie de leur gang. Je suis pas plus supérieur. Mais on a un bon patché, tu sais. Qu'on le fasse d'exprès ou non. Je m'en vais te le faire montrer. Écoute ça, mon fiston. Les normes, les lois, les codes, c'est bien fait pour qu'on s'en fasse fi. Tout qu'est-ce qu'on t'apprend à l'école, alors celui dit que c'est que des conneries. Sans aller jusque-là, moi je me régale quand on se libère. Des pressions, des dictates et des règles de grammaire. Pour sûr que ça fait belle lurette que nous autres on se passe nous-mêmes l'expression. Per penaro à des pâquerettes, sans craindre la désapprobation. Les bons usages de bien parler, c'est pas qu'on s'en batte les cacouilles. Mais pour nous, tout qu'est-ce qui compte, c'est l'échange, partager. Et tant pis si les convenances déroulent. Parce qu'on dit toujours tout qu'est-ce qu'on veut. Même que c'est pas souvent correct. On fait pas dans le discours pompeux, on choisit l'expression directe. À raster, sans péter de plomb. De toute manière, même si on le voudrait, on n'aurait pas pu. Nous autres, c'est plutôt à la guerre, comme dans les films de Bernie. Mon voisin, d'ailleurs, c'est un expert. Un spécialiste, comme on dit. Faut l'entendre parler à sa ronbière ou à son fils quand il lui crie « Alexandre! Alexandre! Ça fait 3 coups que je te dis de descendre! Raboule ta gueule, cours chez Thierry chercher du cidre. Tu vas nous ramener 3 boutons, je prends mon moment, on va mettre la table. Parce que les crêpes au sucre sans cidre, c'est carrément impossible. T'as plutôt intérêt de faire vite, il y a un match de foot à la télé. Mais putain, fouillez un carton, monsieur l'arbitre, y a pas si net. Gros enfoirés. T'es carrément aveugle, ou quoi? J'ai jamais vu quelqu'un de si nul. Sûr, il y a quelque chose qui cloche chez toi. Quelque part, on frôle le ridicule. Je sais penser quoi qu'il va pas, des coups tronqueux, c'est terrible. Ça siffle, des fautes ou qu'il y en a pas, ça fait du chiquet, pas possible. S'en suivent 3 petits noms d'oiseaux à destination de l'homme en noir, quelques cris de singe comme aux zoo, offerts aux joueurs de la Côte d'Ivoire, qui invitent plus ou moins galamment à rejoindre leur pays d'origine ou faire un tour, pour voir immédiatement tout qu'est-ce qui se passe dans les latrines. Bref, on peut pas l'accuser de faire du Jean-Baptiste Poquelin. Pire, de jacter la langue de Molière, non. Il entrave que le Patrick Sébastien. Moi, je suis plus que fan de la forme, même si le fond souvent me débecte. Pour pas que notre belle langue A s'endorme, il faut qu'on défende notre dialecte. C'est pour ça que moi, mon beauf et 2 potes à mon oncle, nous autres, on défend si ferme notre bannière, on a décidé de réveiller le pont. S'affirmer, s'affranchir, des belles théories, langagères, on s'est dit, fit de putain. Vu que c'est tout le temps nous qu'on subit, faut vraiment plus qu'on se plaint, et puis il faut qu'on agisse.
En publiant ce manifeste des bras cassés du subjonctif. Tous les pieds nitrés que la France délaisse, on n'est plus qu'un parfait de l'indicatif. Malgré qu'on soit pas très instruit, faut pas qu'ils croient qu'on est des cons. D'amour, on va faire ben du bruit avec notre front de libération, de la dernière syllabe à qui on rend sa liberté. Quoi? Vous trouvez pas ça faisable? Bah ça c'est vous qui le disiez. Ça va, vous commencez à comprendre ce qui vous attend un peu là cet après-midi? J'absous tous les coups de coude de la foule. Mes fiers on s'y soude avec mon oncle et mon frère Massoud. À l'avant, des hommes s'aventurent, s'égarent et vaguent devant les devantures grimées, primées par les tags. Là au perché, l'astre de feu chauffe nos épaules. À trop pêcher, les casques bleus fauchent nos frères pauvres. Lance-pierre, comme seul canon face aux chars des colonies, je suis le grand frère d'aplomb de ce ghetto de Varsovie. Les entraves s'y étendent, Allah moralise l'ambiance. Enclave de la résistance, Gaza s'organise en bande. Notre existence est rythmée par le gong des bombes, et dans les rues de la cité brisée, on y fond. Conquête du mal, Tsahal cogne et nous lacère à chaque frappe, mais on guette le Graal fatal comme sous Yasser Arafat. Moqué, éclaté par les raids de Netanyahou, la mosquée dévastée se dresse d'éclat face à nous. Cet air de poussière vient me flatter les narines. Mon père, fou émissaire accablé des famines, dut sombrer parmi les sbires du Hamas et fut plombé par 10 tirs de FAMAS. Furtif, moi je rêve d'une patrie fondée, fière de pluralité, car je sais que les juifs sont mes frères d'humanité. En vain, les coups secs d'engin blasquent comme le Fatah. Enfin, avec mon frangin, nous voilà devant l'école de Rafa. C'est dans un groupe d'enfants que siffle mon frère. Mais d'un coup, je ressens un frisson profond de terre. Et la lumière, aérienne, douce des cieux, est une première frappe israélienne qui s'abat sous mes yeux. La déflagration pétale, c'est la foule de gosses. La dévastation exaltée de la foule s'amorce. Des mômes s'éclipsent, mortifiés sous les carcasses des voitures, du dôme des tirs de mortier sur caillasse les toitures. Un démon dont le front est ceint d'un foulard sombre tranche de sa lame la carotide de mon oncle. Et boum! Les détonations me désarçonnent la boîte crânienne. Une salve vient souffler les bordures des vitres, les impacts de balles émiettent à la teinture des briques. Les édifices s'écroulent sur les dépouilles, les sévices, les foules et les souillent. Les soldats fous, genoux à terre, exécutent les femmes au sol là, ils ont à terre, je percute des baffes. Leur objectif, buter mes proches. Un projectile à droit ricoche sur une roche et m'écorche le bras droit. Un aigri de l'âme et d'un bout de force étrange fort, je lui saisis l'arme et lui fais un coup de crosse dans le torse. Salé par les coups et blessures, ses jambes étalent à l'affût, tandis que des éclaboussures de sang m'éclatent à la vue. L'école de Rafa te pose pas de questions dès lors, c'est une fosse d'enfants morts où songent les mots, alors qu'aux abords le phosphore blanc leur ronge les os. Une attaque du mal ne méprise les gens qu'à la source, une rafale de balles me brise les jambes dans la course, je m'effondre et sombre. Sur un corps mort à la noircie, des éclats d'obus sont logés dans sa poitrine. L'état occulte m'a ôté mon frère de sang, et l'a au vu l'a égorgé sans perdre de temps. Mais putain, je me fais coloniser sur ma terre souche. Un haut guerrier pour se faire valoir auprès de sa troupe s'accroupit, m'écarte les mâchoires farouches, dégoupille et m'insère une grenade dans la bouche. Je fus un homme au nom d'Ismaël, déchu en somme au front d'Israël. Mais je t'en supplie, ma bande, mes frères, qu'on ne touche pas à l'estime et qu'on rende sa terre souche à la Palestine. Loïc ou le poète Poêle Rouge Giovanni, c'est à vous à la 1, à la 2 et à la 3. Non, c'est rouge. Ah, quoi qu'il y a ça, racontez pour être sûr, d'accord? Je prends les choses. Bah, ça, c'est rouge. On enchaîne tout de suite avec le second duel et le premier poète du second duel à venir sur la scène, c'est Berat. Il marche pas. Essaye voir. Non, oui. Tous ces tripes crachent de rage un rêve, tournent au pied
pif s'arrache les poux avant qu'il n'en crève. Le petit enfant, sans repère, fige sa casquette sur la tête et puis s'embête, sans l'aide de son père qui, plein de dettes, débecte ses défaites faussées d'ouest en est, finira bientôt dans un fossé sans tête si jamais il s'entête, même quand la mère, aimante depuis les fossiles de son être, s'inquiète des restes de son rejeton, celui-ci, rejeté par ses pères comme s'il était la peste, n'a encore connu le goût d'aucune fête. Sa silhouette, semble-t-il, séparée avec le souhait du bonheur depuis le berceau, il se cherche un pareil. Si seulement il savait comment la rancœur sème ses graines parmi les gosses aux poches pleines et au cœur vide, ceux qui pleurent pour une bosse récoltée à la récré, entre deux rires, alors que notre petit prince lit les souffrances et les pires, sans enlever de son jardin la racine de son sourire gêné. Peiné se livre au soupir quand il apprend que les gens jugent une âme au sou, non pas au bienfait donné. Dorénavant, avancera préparé à l'horreur navrant dont font preuve les hommes, les vrais aussi. Il porte dans sa main maladroite une poignée d'étoiles tristes en morceaux, d'un geste s'emporte les tord, les brise, et finit désemparé en longs sanglots. Il tente de trouver la clé que chacun porte dans ces rues peu sûres pour se libérer, mais oublie ceux qui confondent cyanure et serrure, c'est sûr. La césure de la vie parvient à ciseler l'instinct de survie, pousse sans cesse vers le côté, jusqu'à ce que l'un d'entre eux, surpris, saute dans le vide et saute la vie. L'enfant se balade, traverse des existences délaissées et apprend que le silence a lui aussi son délai. Défait par les décès, il se décide à dépister l'offre de Dieu, se débat en messe basse, découvre que le temps ne se fait pas prier pendant que loin ses rêves passent. Le gamin marche lentement, tache sale sur le col, et entre ses paumes fermement il s'attache à un firmament. Dans la cour de l'école, des rangées, dérobées par les plus forts qui rigolent, son bout de pain se perd parmi les points que les autres traînent jusqu'à sa figure, sans qu'ils ne comprennent que personne ne compte les mauvais points, pas même le très haut. Dans la classe, craintif à la dernière rangée, c'est celui qui n'ose pas déranger, car à chaque initiative qu'il prend lui rappelle sa sale gueule d'étranger. Il s'étrangle, voudrait jouer avec les autres, mais où sont ses amis? Dans sa tête, la zizanie, il se sent parasite ici. Hésite à parler, mais très vite ravale ses mots, une rafale de gamins saute. Lui à côté voudrait se gommer, sauf qu'il n'a encore fait aucune faute.